Хваттер илекенсен хӳтӗлев фончӗ ӗҫлесе кайрӗ. Ҫакӑ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшма май парӗ, ҫавӑн пекех ҫурт тӑвакансен яваплӑхне ӳстерӗ. Юлашки ҫулсенче пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас текенсенчен чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартма пуҫличченех пая кӗрсе хваттер туянать. Анчах ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан хӑш-пӗр организаци хӑйӗн тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫлаймасть. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑра пайҫӑ килӗшӗвӗпе 138 объект хӑпартаҫҫӗ. Строительсем 10 000 ытла ҫынпа килӗшӳ ҫырнӑ. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ йышӑнусем тӑваҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – пая кӗрсе хваттер илекенсен хӳтӗлев фончӗ. Вӑл паянтан ӗҫлеме пуҫларӗ. Кун пирки Чӑваш Республикин строительство министерствинче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурт тӑвакан пӗрлешӳсен малашне кашни килӗшӳрен укҫан 1,2 процентне уйрӑм счет ҫине куҫармалла пулӗ. Ҫакӑ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ хваттер хуҫисене пулӑшма та, ҫурт тӑвакансен яваплӑхне ӳстерме те пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин.